mmodzi mwa osewera amene anathandiza dziko la Malawi kupita ku mpikisano wa Africa Cup of Nations AFCON mchaka cha 2010 omwe unachitikira mdziko la Angola. Padakali pano osewera wakale wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino Fisher Kondowe wati ndokhudzika ndi imfa ya yemwe anasewerako mu timu ya Flames Esau Nyenda yemwe wamwalira lachiwiri mdziko la Britain komwe amakhala. Poyankhula ndi MPC, Kondowe wati katswiriyu anali wokonda masewero wa pokhalanso wosewera woyamba wa dziko lino kusewera mu mpikisano waukulu ku Ulaya wa UEFA Champions League. Padakali pano kubanja la Kanyenda ati atulutsa tsatanetsatane wa momwe mwambo woyika m'manda malemuyo uyendere. Kalida ni mama ila sikuwa sababu ingine inali natulanga ni ba brother wenu di mliku wani ngi mimi ndio na one before the tosi pia mimi ndio ndio limozi yeye upita kunja leso upita kunja mimi ni shujii mimi ni limozi zaka zambili au hivi ni club sina mimi limozi yeye na mimi wangu lazima na mimi na polisi kama mimi makali ya yeye sisi maoni kaso ya mwenye polisi na mwenye wanda zoezi anataka wangu wengi andi hivi ni mose mimi zima bila mimi na mandi tima yangu na rafuka fuku ni wazua mose wako mose mimi kuyendi ya manifu kuzira ile sobe zima chidika kunogo ni mafuko kuzira china ni jose di mazi tima pangi la mozi ambili nenda kuja kwa anani brother wangu wengi di kwa di jose mimi mapangi la mamuza yesu vile kujidila amanuza ndi zizodi kuleta tunga mwenyewe inde zima chitika ni ifa kuma mene wapitira mamba ndi mpampu neo kuaniza mimi ni wanopa neo ndasokonekera kuti sinduziwa kuti ngabadibwani ngadi panga pizilio ndi pajina yake ndi wina wake mwayo ningasatiri ine ndisatira ndi. Ndipo bungwe loyang'anira wosewera akali mdziko muno la Football Legends Association lati ndilokhumudwa ndi imfa ya Kanyenda. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wakhazikitsa ntchito yopereka thandizo la chakudya ndi zipangizo zina kwa anthu omwe akhudzika ndi njala m'boma la Nsanje. Dr. Ansah achenjezanso adindo kuti asayerekeze kuchita ukamberembere pogwira ntchitoyi. Dr. Ansah ati President Professor Peter Arthur Mutharika analengeza kuti mdziko muno muli njala ya dzaoneni ndi cholinga choti anthu akufuna kwabwino alowererepo msanga pavutoli kuti anthuwa asavutike kwambiri ndi njala. Wenceslas Chilwa ali ndi zambiri mulipotili. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, Justice Dr. Jane Ansah anatsindika kuti zomwe anachita mtsogoleri wa dziko lino polengeza kuti mdziko muno muli njala ya dzaoneni zidachitika ndi cholinga chokuti mabungwe akufuna kwabwino afikepo msanga ndi kupereka thandizo la chakudya, ponena kuti boma silikanangokhala ndi kumadikirira anthu ake akuvutika ndi njala ya dzaoneni. Iwo anayamikira mabungwe yakuno kumudzi komanso ena akunja kamba koyankha pempho la mtsogoleri wa dziko lino mwa msanga, ponena kuti ubalewu ndi wofunikira kwambiri pa ntchito yochepetsa ululu wa njala umene anthu akukumana nawo madera osiyanasiyana. Boma laona kuti nthawi ino ndi nthawi yogawa katundu ameneyi chifukwa anthu mu dziko lino amakhala opanda chakudya makamaka kuyambira mwezi wa Okutobala pamene nthawi yolima ikufika mpaka kufikira chaka chinachi mu Marichi. Ndiye mmene tikudziwira ku Malawi kuno panali zovuta zosiyanasiyana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anachenjesanso anthu omwe angafune kuyesera kuchita ukamberembere ndi ndondomeko yogawa chakudyayi, ndipo apempha anthu amene akupindula kudzera mu ndondomekoyi kuti akaneneze adindo omwe angachite za ukamberemberewu chifukwa choti malamulo akonzeka kuthana ndi anthu omwe akufuna kudyera masuku pamutu anthu ovutika. Uthenga umene ndapereka ndoti awo olandira chakudya chimene alandire achigwiritsitse, agwire ntchito yoyenerera ndi chakudyacho, pakuti pamapezeka ena oti mwina amagulitsa. Ndiye ogulitsa ndi ogula onsewo akuphwanya lamulo, ndipo iwowo adzamangidwa ndithu ndi kuimbidwa mulandu ophwanya lamulo
la chimanga chachifundo chimene chikuperekedwa. Kwa mabanja omwe akhala okhudzika ndi njala, thandizo lomwe lafikali lafika mu nthawi yake. Thandizo limene litipindulira poona kuti zokudya zidakokoloka, chochita ndrama tilibe, apapa thandizo limene litithandiza kwambiri. Justice Dr. Jane Nsa kenako anachita mwambo ogawa chimanga kwa anthu omwe anafika pamalopa asanayendere zipinda zimene akusunga chimanga choti chipitirire ogawidwa kwa anthu omwe ndi okhudzidwa. Mabanja oposa 26,000 kumsanje ndomwe akhale akupindula kudzera kuthandizoli. Khomo lililonse adzilipasa thumba lolemera makilogramu 50 la chimanga mwezi uliwonse miyezi isanu yomwe ikubwerayi, komanso ndalama zomwe apereke ndi mabungwe monga a Red Cross, CARD, Concern Worldwide komanso JEFAP. Wenceslas Chira, MBC, Msanje. Ndipo Dr. Ansa akhazikitsanso ntchito yangati yomweyi m'boma la Chikwawa ndi pempho ku mabungwe komanso anthu akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza boma kuthana ndi vuto la njala. Pamwambo okhazikitsa ntchitoyi pa sukulu ya Namalindi, mmodzi mwa mfumu Migano mdera la mfumu yayikulu Katunga, Dr. Ansa anaperekanso chimanga kwa ena mwa mabanja omwe akhudzidwa ndi njala. Chisomo break wafika ndi zambiri mulipotili. Pempho lochokera kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu likudza potsatira ripoti la MVAC laposachedwapa lomwe laonetsa kuti mabanja oposa 40,000 m'boma la Chikwawa akhudzika ndi vuto la njala kuchokera tsopano mpaka mwezi wa Machi chaka chamawa. Kuti ife tipezeke pano tikugawa chakudya chifukwa choti boma kugwirizana ndi anthu otifunira zabwino amudziko momwe muno komanso mayiko akunja ndi mabungwe athandizira kunena kuti tipeze chakudya chimenechi. Ndiye tikukhulupirira kuti tidzipitabe ndi kuwapempha anthu okoma mtimawa, mabungwe, anthu amudziko muno ndi akunja apitiriza kutithandiza kunena kuti tikhale ndi chakudya chokwanira choti anthu chafikire. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu analangizanso anthu omwe akukhala malo omwe ali pa chiopsezo cha ngozi kuti asamuke pamene dziko lino likulandira mvula. Anthu tisamadikire vuto kubwera kutipeza, chifukwa tikadikira zimenezi ndiye kuti ena amataya miyoyo, amapweteka komanso katundu amaonongeka. Ndipo nina kuti vuto ili sikoyamba sikachiwiri koma lakhala likuchitika, komanso anthu akumadziwa kumadera kumene amakhala kuti dera lino limakhudzidwa nthawi ndi nthawi. Ndiye tikuwapempha kuti pokonzekera kuti mwina chaka chino kukakhala madzi osefukira kunena kuti akatipezere tili pa mtunda pamalo oti madzi osatifikira. Pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, Dr. Ansa anatsogolera mwambo opereka chakudya kwa ena mwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala kuphatikizapo mayi Nelia Langton kuchokera dera la mfumu Migano m'bomali. Chimanga imene ndandira chindi kuthokoza kwambiri kuti chindithandiza chifukwa ndakhala ndikugona ndi njala apapa ndi kuti ndisuntha pa nthawi imene ndikusuntha ndi kuti ndikhala kuti ndikulima kumunda kudikira nthawi kuti ndidzakolole. Asanakhazikitse ntchito yogawa chakudyayi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anayendera ena mwa mabanja omwe akhudzika ndi mphepo ya mkuntho kudala mfumu Kapasule m'boma lomwe la Chikwawa. Ntchito yopereka chakudya yomwe boma likuchita ndi chitsimikizo choti ndi lozipereka pofuna kuonetsetsa kuti anthu asavutike ndi njala mdziko muno. Chisomo break, MBC, Chikwawa. Anthu oposa 26,000 omwe akhudzidwa ndi njala m'boma la Nchewu awatsimikizira kuti boma liwathandiza ndi chakudya. Poyankhula ndi MBC, mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi m'bomalo awa Lusungu Mwafulirwa ati anthuwa ndi kuphatikizapo omwe akhudzidwa ndi mphepo ya mkuntho m'bomalo. Malinga ndi Mwafulirwa, anthuwo alandira thandizo mpaka nyengo yokolola chaka chamawa. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu Charles Pensulo. Ngodi ndi district imodzi imene yakhuzika kunkhani ya ngozi yogwa mwadzidzidzi pakati pa ndanda malipoti amphepo ya mkuntho imene akhuza manyumba angapo monga kwatiye makwangwala specifically ku pengapenga imene anthu anakhuzika kwambiri andi kubwera kwa vuto limene kunapangisa anthu ena aluze zokudya zawo monga ngati chakudya chimene chinapangisa kuti akhale osowekera mu njira zingapo kunkhani ya chakudya. Kotero boma litaona kuti zimenezo na
chione chapafupi kuti lithe kuwathandiza ku nkhani ya chakudya. That is why mukuona kuti lero tikugawa chimanga pa program imene yotchedwa Season Response Program 2025-2026. Kunoko kunchewu yense tindi mabanja 26,539 amene atapindula pa program imene yanjalayi, and akuyena kupindula kwa miyezi yokwana 3 kuyambira January mpaka na March. Koma mwezi wakuti president anapanga declare state of disaster kuona ndi njala kukula kwa njala, kotero anthu amene wayamba kulanda chimangachi mwezi wino wa December. Koko kwambiri kumakhala nkhani yokuti timakhala ndi ng'amba madera ambiri, ndiye ulimiso wa nthira sumachitika kwambiri, kotero anthu amakhala kuti kudalira kwa madalira mvula, ngati mvula yagwa mosayenera basi mavuto anja amayina kwatani kwakhuza ndithu. Unduna wa zachuma wati uonetsetsa kuti ndalama zomwe kampani komanso mabungwe omwe saboma akupereka zagwira ntchito yoyenera pa ntchito yochepetsa vuto la njala mdziko muno. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha anena izi pamene unduna wawo umalandira ndalama zokwana 300 million kwacha zomwe zithandizire kugulira chakudya cha maanja omwe alibe kuthekera kudzipezera okha chakudya. Mwanamvekha ayamikiranso kampani ya Airtel kamba kuonetsa chidwi pothandiza ena mwa makasitomala ake ndi chakudya. Zambiri mulipotili. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe pamene kampani ya Airtel imapereka thandizo la ndalama ku unduna wa zachuma, wapampando wa kampani ya Airtel Kaisi Nsadala wati kampani yawo ndiyozipereka poonetsetsa kuti anthu omwe amachita nawo malonda ali ndi moyo komanso thanzi lomwe liwathandize kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Nsadala atsindika kuti kampani yawo ipitirira kugwira ntchito ndi boma pochepetsa mavuto omwe anthu mdziko muno akukumana nawo. Pamene tamva kuti ulivuto ngati limene silikuwakhudza anthu amene amatipatsa ife business, tinachiona kuti nchofunikira kuti tithandizane nalo boma pa nkhani imeneyi, chifukwaso kupanda kuthandiza chonje ndi kuti anthu ambirimbiri atha kutayaso miyoyo yawo, olatha kukhala odwala, solakakhala otero ndi business yathu soitani ilowa pansi. Ndipo nduna ya zachuma Joseph Mwanamvekha ayamikira kampani zosiyanasiyana kamba kuzipereka pogwira ntchito ndi boma pa ntchito yothana ndi vuto la njala. Mwanamvekha atsindikanso kuti ndi udindo wa aliyense mdziko muno pothana ndi mavuto omwe anthu akumana nawo. Ndalama imeneyi tifuna ikafikire awonse amene akuvutika. Ife ngati nduna azachuma tifuna tionetse kuti ndalama imeneyi ikafikire, tionetsesa kuti mastafu athu asatire ndalama imeneyi aonetse yafikira Malawi. Kudzera mu ndondomeko ya National Food Security Response Plan, boma likufuna kutolera ndalama zokwana 387 billion kwacha zomwe zithandizire kugula chimanga chokwana 200,000 metric tons chothandizira anthu ovutika mdziko muno. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zaulimi a Rosa Fachimbilizi yachenjeza anthu ogwira ntchito mboma kuti apewe mchitidwe osokoneza ntchito yogawa zipangizo zaulimi zotsika mtengo ya FISP. Chenjezoli ladza pomwe ati zadziwika kuti ogwira ntchito mboma pafupifupi 3,800 anayika mayina awo mukaundula wa mundondomekoyi kuti apindule ndi zipangizozi. Ndunayi yati boma likugwira ntchito ndi nthambi ya polisi pofuna kupeza anthu ogwira ntchito mbomawa. Kuchokera ku Lilongwe, Chinsisi Moyo wadzandiripotiri. Nduna ya zaulimi a Rosa Fachimbilizi lachiwiri masana anapereka tsatanetsatane kwa atolankhani wa momwe ndondomeko ya zipangizo zaulimi zotsika mtengo FISP ikuyendera kuchoka pomwe adayikhazikitsa pa 12 Novemba. Ambilizi anauza atolankhani kuti ngakhale ndondomekoyi ikuyenda bwino, unduna wawo walandira madandaulo oti ena mwa ogwira ntchito akumafuna ndalama zonjezera kuposa mtengo ogulira fetereza uvomerezeka wa 10,000 kwacha. Iwo anatinso ndi okhumudwa polandira malipoti akuti ogwira ntchito mboma okwana pafupifupi 3,800 adadzilembetsa mu ndondomekoyi kuti apindule ndi zipangizo zotsika mtengozi. Ife ngati anthu ogwira ntchito mboma ndi amene tikuyenera kuyendesa ndondomeko imeneyi madistrict ndiponso m'midzi, pakupezeka kuti tikuzika tokha kuti tigule fetereza otsika mtengo zomwe siziyenera kutero. Muchandanenera kuti ndili ndi list ya anthu ma civil servants oposa 3,800 amene aziyika kuti akagule fetereza ameneyi. Ndiye ndinapereka chenjezo, mwinanso si chenjezo, koma kunena kuti lamulo ligwira ntchito malingana ndi
ndondomeko yakagwiridwe kantchito ka munthu wamboma kuti tidziwe kuti analemba ndani ndipo amalemba chifukwa chani. nayo nduna ya za maboma ang'ono ndi chitukuko chakumudzi a Ben Phiri anati ndi odandaula kuti mafumu ena akuchita zachinyengo mndondomekoyi. Ndili kale ndi maripoti amafumu ena kuluchenza, amafumu ena kundilande ndi video yomwe nkamachoka pano ndikuwapatsa director amafumu ali apa, ndipo pofika mawa madzulo ndifuna ndimve ripoti kuti chachitika nchani malinga ndi lamulo lake. Fumu imene ipezeke kuchita zimenezo iyimikidwa pompo. Ngakhale pali zovuta izi, nduna ya zaulimi yatsimikiza kuti fetereza yense wa fisipi akuyembekezeka kufika mdziko lino msabata ziwiri zikudzazi. Iwo anati pakadali pano anthu 12 mwa 100 aliwonse alandira kale fetereza wawo, koma adatsimikiza kuti alimi onse oyenerera alandira asanafike kumapeto kwa mwezi. Fetereza amene wafika panopa ndi almost 38,000 metric tons. Tikuyembekezera about 10,000 metric tons kuchokera ku Zambia, and ma private companies akutibwesera 62,000 metric tons. Tikukhulupirira kuti pomafika pakati pa mwezi uno wa December fetereza amene akhala atabwera makamakaso chamma 20-25 December kwa ma private traders athu. Programu ya fisipi ya chaka chino ikuyembekezeka kufikira anthu 1.1 million kuphatikizapo maanja 1,800. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Nainso Mitiyankhani. President Mutharika komanso Madam Gertrude Mutharika ati ndokhumudwa ndi imfa ya yemwe anali osewera wa Flames Esau Kanyenda. Boma lakhazikitsa ntchito yothandiza ndi chakudya anthu omwe akhudzika ndi njala mchigwa cha mtsinje wa Shire. Ndipo nyumba ya malamulo yavomera mabilo awiri omwe ndi bilo yoona za msonkho komanso misonkho yomwe anthu amapereka akagula katundu. Takulandiranisa mu nkhani zathu mawa uno, ndipo tikupitirira ndi nkhani yoti nyumba ya malamulo yavomera mabilo awiri omwe ndi bilo loona za msonkho komanso misonkho yomwe anthu amapereka akagula katundu kapena kuti VAT. Mtsogoleri nyumbayi Ajabi Mhango ati mabilowa athandizira kuyika chuma cha mdziko lino mchimake. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Pamene nyumba ya malamulo inakumana lolemba, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka anamalizitsa zokambirana za kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika 2026 yomwe anayibweretsa mnyumbayi pa 21 Novembala chaka chino. Potsatira izi, nyumbayi yavomereza kusintha kwa ndondomekoyi opanda kusintha kulikonse. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati aonjezera ndalama ku maunduna ndi nthambi zosiyanasiyana za boma zina, pomwe malo ena achepetsa chumachi kuti zilingane ndi masomphenya omwe ali nawo. Chimene ndingathe mwina kungowasimikizira Malawi ndichiona kuti ndalama zomwe zayikidwa budget tiyesa kuti zigwire ntchito bwino. Ndikakale ndondomeko kumene makamba nkhani ya budget pa chimene tipangire. Komanso ndiwasimikizire kuti budget imene tapanga panopa tayikamo ndalama zomwe 1 azathanana tapanga kale spend. Komanso sikanatheka kuti ma-ministries ena kapena ma-department ena angoyima. Mwachisanzo ku State House kuna 67 billion yose inata. Sikanatheka kuti president anyuwana amene akubwerawa kusakhale ndalama. Funa kuti tikanena State House ena kusekedwa. Ku OPC ndalama zonse anamaliza pafupi 100%. Office ya Vice President anamaliza ndalama zonse ziche. Nyumba ya malamulo yavomereza kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika 2026 yomwe poyamba inali pa 8.08 trillion kwacha kufika pafupifupi 8.5 trillion kwacha. Malinga ndi nduna ya zachuma, ndondomekoyi ithandizira kuchepetsa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo komanso kuthandizira chitukuko m'magawo osiyanasiyana. Margaret Mapando, MBC Lilongwe. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona chisamaliro cha anthu yatsindika kufunika kuonjezera ndalama ku ntchito zofuna kutukula miyoyo ya anthu omwe ali ndi ulumali kudzera m'maphunziro ndi mwayi ogwira ntchito komanso kuchita business.
wapampando wa komitiyi a Sevia Kafwafwa ayankhula izi ku nyumba ya malamulo ku Lilongwe atakumana ndi nthumwi za mabungwe omwe amalimbikitsa ufulu wa anthu omwe ali ndi ulumali. Akafwafwa ati msukulu mukufunikanso aphunzitsi a ana omwe ali ndi ulumali omwe amafunika upangiri wapadera. Kotero ati kunali koyenera kuti akumane ndi mthumwizi kuti adziwe mmene angagwirire ntchito limodzi polimbana ndi ena mwa mavuto omwe alipo padakali pano. Ndizoona kuti dziko la Malawi linakhazikitsa lamulo lokhazikitsa thumba limene limatchedwa kuti Disability Trust Fund, thumba limene likuthandiza anzathu amene ali ndi maulumali osiyanasiyana. Mu thumba limeneli tiyamikira boma mbuyomu anayikamo 100 million kena kanyanza suntho fika pa 200 million, panopo ndalama ija yakwera ndithu yafika pa 500 million. Komano chimene timachita masamu mkati ifeyo ngati amene timaona za mabudget a boma tapeza kuti Malawi muno muli chiwerengero cha anthu afupi 2 million amenewo ali ndi maulumali osiyanasiyana. Ndiye ngati ifeyo tikutenga 500 million ndikupereka kwa anthu amene ali ndi maulumali, zikutanthauza kuti pa masamu tikuyikapo ndalama imene tikufuna tikagwiritse ntchito pa munthu wina aliyense wolumala ndalama yokwana 250 kwacha. Ndiye inuyo ndi mmene chuma cha boma ndi mmene dziko ndi kwacha mphamvu yake imene ilili kuti tigwiritse ntchito ndalama imene 250 kwacha pa munthu aliyense wolumala kudzera mu thumba limeneli la Disability Trust Fund. Komanso iwo ali ndi mabungwe ambiri amene ali pasi pawo iwo anthu amene mabungwe amene akuyang'ana mu thumba limeneli kuti anthu ake athandizidwe. Ndiye tikuona kuti ndalamayi ndiyochepa kwambiri, inde ikukula pang'ono kuchokera pa 100 million imene ayikidwa, komano ndife odandaula ifeyo ngati aphungu a nyumba ya malamulo kuti 250 kwacha pa munthu wina aliyense wolumala singatipatse zotsatira zimene tikufuna ngati dziko. Simon Munde ndi mkulu wa bungwe la Fedoma lomwe limatsogolera mabungwe omwe amalimbikitsa ufulu wa anthu omwe ali ndi ulumali. Koma mutaona Disability Trust Fund thumba lapadera la boma loona nkhani za ulumali lukupereka kunaperekedwa 500 million kwacha. Kutanthauza kuti 500 million kwacha imeneyi imfikire munthu wolumala wina aliyense pafupifupi kuposa 2 million ya Malawi amene wawanda amene ali ndi maulumali. Andi mukati muonetsetse mene ananenera apa mpando aja ndiye kuti Malawi wina aliyense amene ali ndi ulumali upeza 250 kwacha, osa 250,000, 250 kwacha. Mkumati kodi pali kuthandizika kwina kulikonse pamene papa. Munthu ameneyu ndi munthu oti nthawi zambiri amafuna ndithu ndalama zapaderadera zoti zimuthandize kumfewetsa chifukwa cha ulumali wake, chifukwa choti akuyenera kupeza wheelchair imene imafunanso ndalama kwambiri. Afunika kaya ndi anti-seizure drugs imene imamuthandizira kuti asamagwegwe chifukwa cha ulumali wake wakugwa, zinthu ngati zimenezozo. Koma ndalama imene yoperekedwa 500 million mufananize ndi 5 billion kwacha imene yoperekedwa constituency ina iliyonse. Ma constituency alipo 229 and 229 constituencies iliyonse yopasidwa 5 billion. Ndiye mutenge noti population yawo posa 2 million ya Malawi amene ali ndi ulumali osiyanasiyana. Tikapase ndithu 500 million zithandiza zimenezi. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalumba auza bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA kuti lipeze njira zina zofalitsira uthenga wa matenda a HIV/AIDS. Namalumba anena izi pamene anakhala nawo pamwambo wokumbukira matenda a AIDS omwe unakonzedwa ndi bungwe la MACRA mu mzinda wa Blantyre. Titero kuti nangasi dziko lino tili ndi mavuto ochulukirapo ndithu tikukonza boma la Profesa Arthur Peter Mutharika likukonza, komano tidzivomereza kuti forex ibe njovuta, tidzivomereza kuti budget iso kuti tiyembekezera kuti ndalama zichoka kuboma kapena zichoka kwa madonors nkovuta. Mwaona kale mbuyo amene amatithandizira ku njira za kuchipatalazi kupeza ona kuti kumeneko nakonso adachepetsa chithandizo. Ndiye tinayenera kuganizira kuunikira moza mabwino kuti kodi tingatani kuti tizithabe kuti kudziteteza ku matenda amene wa HIV/AIDS. Ndiye palino nkhani yakuti tiyeni tisinthe makhalidwe athu. Tisintha bwanji pakufunika mauthenga amene wadzibwera bwanji. Ndiye timanena kuti tili kale ndi njira zabwino ngati kunduna wathuku komanso amakra
komanso ndi ena amene tikugwira ntchito mu industry amene kuti kaya kula Zodiac, kula Times, kula MBC, kuli Angaliba, kaya a Nation, wonsewo ma community radios, ma radio amene amaulutsanso mauthenga awo pa region wonsewo ali ndi kuthekera kuti angathe kugwira ntchito imene kuti thandiziranso kuti no mauthenga akafike anthu akadziteteze komanso amve kuti ngati atati atenga pena apanga zinthu zimene tinazi kupanga zinthu zosakhala bwino kukapanga zinthu zosakhala bwino mosadziteteza amene onso pali mankhwala kuti atha kuafikira ndi nkofunika njira so zina zabwino pa chinyamata athu ambiri panopa umaona kuti anyamata athu makhalidwe awo sopena makhanga ndi HIV AIDS kulibe komatu amenewo nthawi zonse upeza kuti ali pa foni ena akuyang'anayang'ana zoyang'anayang'ana pa fonipo tithaso kupanganso njira zina zowafikira anyamata ngati amenewo atsikana ngati amenewo. Mmawu ake ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la MACRA Maimphatso Phiri ati bungwe lawo lilikali ndi ndondomeko zothanirana ndi kufala kwa nthendayi. MACRA kunali kufunika kwambiri. MACRA ndi organization ya Malawi and MACRA so ndi organization yoti imalemba ntchito anthu and ngati organization yolemba ntchito anthu tiliso ndi anthu amongst us amene ali infected, and in addition to that tose we have been affected, tinakhala affected in one way or another ndi muliri umenewu. So kunali kufunika ndithu kuti tikhale pamodzi timapanga zimezi chaka ndi chaka kuti tikhale pamodzi tikumbukire tiganizire komanso tisinkhesinkhe kuti tingapange bwanji kuti nafeso tikhale nawo mbali imodzi ya gawo lomenyana ndi mliri. Unduna woona chisa chisamaliro cha anthu ndi ana wati ukhazikitsa bungwe lapadera loona nkhani za ana la National Children's Commission loweruka likudzali pa 6 December. Undunawu wati izi zipereka danga ku nthambiyi kuti ipititse patsogolo ntchito zoona komanso kuteteza ufulu wa ana. Mmawu ake wapampando wa bungwe la National Children's Commission Bishop Vincent Mwakhwawa wati kukhazikitsidwa kwa bungweli kuthandiza kuonetsetsa kuti likulimbana ndi mavuto omwe ntchito yoteteza ana ikukumana nawo. Pa 6 December boma likhala likukhazikitsa bungwe lija la National Children's Commission. Bungwe limeneli lakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino kuyambira mu chaka cha 2019 komanso 2022 malamulo amene anasinthidwa mwina ndi mwina, ndipo cholinga cha lamulo ili ndikuti bungwe ili likhazikitsidwe ndi cholinga chokuti liyang'anire ntchito zokhudza chisamaliro komanso chitukuko ndi chitetezo cha ana mdziko lino. Ichi ndi chofunikira kwambiri chifukwa chakuti pakhala bungwe loyang'anira ndi kuthandizana ndi kugwira limodzi ntchito ndi mabungwe ena ambirimbiri amene tikuwadziwa kale kuti akuyang'ana ntchito zawo kuthandiza ndi kutukula ana mdziko muno. Magawo amene tilimbikire kwambiri ndi olumikizitsa ndi kuona kuti onse amene akhudzidwa ndi ntchito samalana akugwira bwino ntchito, chifukwa apa pamene vuto ndithu lalikulu kuti mabungwe alipo amene akuyang'anira zana kulimbikitsa ufulu wa ana, kuteteza ana, koma panalibe mgwirizano, panalibe kalondondo wabwino, komanso kuona kuti mabungwe amene wakuchita zotani, komanso kulimbikitsa malamulo ndi zovomerezeka zosamalana maufulu ana. Ifeyo ngati commission ndithu tika patsogolo kuti tione kuti maufulu ana ndi zabwino zana zikuchitika, ndi ntchito yathu imeneyo amene sakukwanitsa chifukwa choti ndi mphamvu yotha kuwabweretsa poyera komanso kuti dziko liwaone komanso kuti alandire zoyenerera chilango choyenerera pakulephera kwawo. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno nayinso mitu yake. President Mutharika komanso Madam Gertrude Mutharika ati ndokhumudwa ndi imfa ya yemwe anali osewera wa Flames Esau Kanyenda. Boma lakhazikitsa ntchito yothandiza ndi chakudya anthu omwe akhudzika ndi njala mchigwa cha mtsinje wa Shirwe. Ndipo nyumba ya malamulo yavomera mabilo awiri omwe ndi bili yoona za msonkho komanso misonkho yomwe anthu amapereka akagula katundu.
Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Poya, maopambana.